Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini ada apa ini? HP. Dia ada i5, generasi 10, Office original dan graphic card Radeon AMD. Seri ini bawaannya masih harddisk. Masih harddisk 1 tera. Nah, ini masih 1 tera. Jadi kerasanya lemot. Seri ini dia udah pakai soket NVMe, jadi nanti tinggal di upgrade ya untuk sistem dan OS-nya untuk data lagi buat simpen di drive datanya ya. Dan ini untuk pengetesan dari speed harddisknya. Ini speed harddisknya. Oke, cek dulu. Biasanya kisaran 100, 120, 130. Ini berapakah? 124. Speed rate-nya ya, 124, 128 naik lagi. 128 Mbps per second, 136 Mbps per second. Oke ya. Rate speednya biasanya ya kisaran nggak jauh-jauh lah dari di bawahnya itulah. Nah, kalau untuk upgrade-nya speed rate-nya itu bisa sampai maksimal 1700. Biasanya ini 1400, 1600. Mereknya PNY, dia produk Amerika kalau nggak salah ya. Terus dia garansi warranty 5 year warranty, garansi 5 tahun coy. Ini kapasitas besar 256 GB. Nah, ini rate speednya 120. Jadi nanti kalau misalkan ini jadi 1300, 1400 berarti 10 kali lebih cepat. Oke. Jadi pas start Windows dihidupin ya mungkin berapa detik gitu, bisa 18 detik, bisa 22 detik, 24 detik gitu. Kalau yang umumnya harddisk bisa 50 detik sampai ya, kalau harddisknya atau ada virus di Windowsnya bisa sampai 5 menit ya nggak. Pernah ada yang ngalamin. Oke ya, jadi ini langsung dibongkar aja, dimatiin. Ini 136 per 120. Nanti cek ininya berapa ya. Biasanya kisaran 1400 sampai 1600 rate speed. Oke, langsung dibongkar. Sip. Ini masih segel ini. Beli di sini nih. Bulan tanggal 9. Coba nih. Tanggal 9 bulan 6 2021. Oke, ini tinggal dibuka. DDR4 4 GB. Di sini. Di bautnya.
di paling ujung coy. Oke, tinggal dibuka. Oke, ini warnanya kayak jas putih. Pakainya kuku aja biar nggak terlalu lecet. Kalau pakai alat besi atau congkel lain, biarin kuku aku aja yang rusak. Di laptopnya jadinya jangan. Oke, yang depan udah, tinggal di samping kanan. Oke, tinggal di samping kiri. Oke, ini udah, tinggal di lepas dikit-dikit. Nah, ini dia. Oke, nih tampilannya. Foto dulu. Crack. Oke, ini harddisk bawaannya. Ini soketnya ada 2 tersedia, jadi bisa upgrade maksimal 16 GB, 2 keping jadi 32 GB. Dan ini soket NVMe-nya ya. Soket NVMe-nya, ini fan-nya masih bersih. Jadi nggak perlu di beres-beresin atau dilap, langsung pasang aja. Ini merek PNY 256. Berarti Oke. RAM-nya nggak usah Langsung dibongkar. merah. Ini SSD-nya. Cus. Ini di sini udah tersedia bautnya, jadi tinggal lepas dan pasang ulang. Oke, ini sudah terpasang. Jika misalkan kalian atau agan-agan pasang sendiri, ya hati-hati karena baterainya masih terpasang. Kalau bisa baterainya dilepas dulu, baut-bautnya dicopot, baru pasang. Kenapa seperti itu? Takutnya komponen ini ya, misalkan besi dari obeng atau besi dari komponen SSD-nya kita teledor, nyentuh bagian-bagian yang sensitif, yang ada strom 19 voltnya ada, maksudnya jadi nempel, jadi bikin short, malah bikin konslet, bahaya di situ. Jadi kalau misalkan nggak dilepas, asalkan presisi ya masanya, nggak nyentuh kanan kiri atas bawah, atas nggak mungkin, ke bawah gitu ya. Jadi presisi, pasang set, masukin baut, udah selesai kayak gitu ya. Ekstra hati-hatilah. Oke, dan untuk penginstalan biar nggak crash dulu, ini dihapus atau ini dicopot dulu ya. Baru isi Windowsnya ke sini ya, atau enggak biar nggak ribet, ininya dicopot dulu, install langsung ke sini. Nanti pas udah connect ke Windowsnya, masuk ke Windowsnya, baru sistemnya dihapus. Tapi misalkan kalau kalian paham, saat repartisinya itu bisa langsung dipasang, nanti sistemnya langsung dihapus. Mana yang sistem, mana yang data, harus kalian tahu gitu. Oke. Salam. Oke, ini saya langsung nyalakan.
Oke, inilah hasil penginstalannya. Oke, ini adalah hasil penginstalannya. Pertama, kalau untuk setup instalan baru ya, dari ini ikonnya besar-besar, kita pilih view small icon ya. Terus misalkan pengen ada TSPC-nya, kita klik personalize, kita pilih ke tema, geser ke bawah, set, desktop icon setting. Kalau ininya dilebarin biasanya di sebelah kanan. Nah sini ya, klik, terus komputer, control panel di checklist, terus pilih OK. Tara, ada di sini deh. Oke, di refresh. Nah ini Microsoft Edge untuk browser. Kita pilih get start. Pilih complete setup, pilih close dan close. Oke. Kalau ini bagian panjang, bagian tip here to search-nya kan kebanyakan ya. Jadi kepanjangan, maksudnya bukan kebanyakan. Jadi biar mepet, mengurangi space ininya, biar agak panjang, kita pilih search dan show icon. Nah seperti ini. Oke, ininya dihapus, unpin. Oke, ini sudah. Oke, kita cek untuk aktivasinya. Ketik properties, geser ke bawah, change product key, upgrade your edition of Windows. Oke, unable to reach Windows Activation Server. Jadi di sini belum teraktivasi. Terus edisinya ini Windows 10 Home Single Language Original. Oke, kita pilih atau koneksikan ke internet aja, biar otomatis digital lisensinya aktif. Kita Purwakarta 1. Oke, setelah connect, kita refresh aja, klik kanan lagi, ulangin seperti tadi, maksudnya properties, dan geser ke bawah, change product key, dan hasilnya Windows is activated. Ini posisinya sudah teraktivasi dengan digital license. Oke ya, ini langsung berubah tadi. Ada di video maksudnya, kerekam. Oke, sudah. Nah, tinggal nanti isi aplikasinya ya. Ini saya tes untuk isi aplikasi dan sekalian tes untuk mengtes berapa kecepatan SSD yang sudah terpasang, maksimalnya ya, speed read-nya dan read speed-nya. Oke. Nah, biar kalian saat nginstal aplikasi nggak seperti ini terus ya, kalian pilih show more detail, pilih change when this notification appear. Nah, ini turunin sampai ke bawah, sampai bawah. Nah, sampai bawah, terus oke. Terus pilih yes. Jadi saat kalian nginstal aplikasi apapun, klik double klik, nanti langsung muncul pop up penginstalannya kayak gitu ya, nggak muncul yang tadi permission dari adminnya. Oke, klik. Nah, kita tes dulu aja di sini ya. Klik. Kalau tadi di harddisknya kecepatan maksimal di laptop ini 136 ya mentoknya tadi ya, 136 Mbps per second. Terus read speednya 120 Mbps per second. Ini udah kebaca 1284 Mbps per second. Biasanya kalau misalkan ini dites terus ditutup lagi, tes ulang lagi, bisa naik bisa turun. Ini dites lagi. Oke, ini berarti dapatnya 1284. Nah,
Kalau sebelahnya read speednya dapat 700. Oke, kita pilih stop.